ja kui pood vaatab... Ma lähen masinad siis või? Selle topeltkabiiniga masina peale saab 3 tükki, teiste peale saab 2 tükki minna. Ja pärast saame vahetada. Jookse nunnu mobiil.
tolle kase külge sinna taha. Teile poistab. Vaata niimoodi, et ta järgi jõuab ka. Kuidas sõit on? Tore. Tore, jah. Nagu näha, natuke mudane, jah.